Rimchakso sakantikon angni gitalgipa video-na. Da·aloba anga na·simangna dingtangmancha skiani video-ko ra·bataiaha. Ia na·simangna interesting video ong·nasienga. Uni gimin na·simang video-ko bon·aona kingking skip ka·gija niangaibo, unode na·simang talen ma·sina gita man·gen. Da·alo angni skina ra·baenggipa video-de indake ong·enga, maikai na·simang alert weather notification-rangko on ka·e dona man·genmo. Da·ode maikai iako weather-ko on ka·na nanga, anga na·simangna detail-e ia video-o mesokanggen. Uni gimin na·simang video-ko bon·aona kingking skip ka·gija niangaibo, unode na·simang alert weather-ko maikai on ka·e dona nanga, uni gimin na·simang ma·siangna gita man·gen. Weather ine aganon, jekon Garochi aganode, sina ba ding·ani ine ong·genmo. Ia weather-ara namgipa weather ong·genma, ma namgijagipa weather ong·genmamo. Jeko aganode, English-chi aganode bad weather ine agangenmo. Iade na·simang mikka balwa dakanirang ong·genmo. Bad weather-node namjamo. Aro good weather-node sal namgen. Iade good weather-node sal namgen, uni gimin mikkarang wajaomo. Ua indakgiparangko maikai na·simang ta·rake notification-rangko man·sona gita weather-koara on ka·e dona man·genmo. Da·alsalni bakoni na·simang mikka waanirang dongama dongja uarangko an·chingna IMD-ni Google gita watatgipa notification-rangko an·ching weather-ko on ka·e dona ong·ode an·ching ta·raken man·sona gita man·gen. Uarangko an·chingara simsake mikrake dongsona gita on ka·e dona nanga. Jedakode an·ching ma·sisona gitamo. Video-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·atbo, like ka·atbo, jedakode gital video upload ka·on na·simang ta·raken notification-rangko man·sona gita. Da·o an·ching joljol maikai weather-ko on ka·e dona nanga, uni gimin anga na·simangna joljol skianiko on·anggen, uni gimin an·ching video-ko joljol niangnamo. Da·ode an·ching maidake on ka·na nanga an·ching nianggenokmo. Da·ode an·chingde iano na·simang ia screen-oniko ia kosakchiko salone niaibomo indake. Indake salone nina man·aigen na·simang ia nibo, 29% in Bajengdoba mo. Chingade Bajengdoba area, na·simangni area-o maidakgipa somai ong·nasiengamo. Balwa rakanirang dongama dongjama, mikka waanirang dongama dongja, ia gimikkon na·simang ma·sisona gita man·gen. Ia Google gita na·simangna IMD uiataniko dakenmo, indake salone ninasa nangaigen, na·simang notification-rangko ta·raken man·soaigenmo. Uni gimin an·chingde bano mai dakna nanga aro bano on ka·e dona nanga an·ching nianggenmo. Da·ode skanggipa ia settings-ko open ka·na nanggen. Sakantini mobile-on settings-de dongamo. Da·ode ia setting-ko open ka·na, da·o open ka·atna. Da·ode indake open ka·aton indake page open ong·gen, unikode an·chingde mai dakna nanggenmo. Ianoniko an·chingara bano click ka·emba ua alert-ko ba alert weather notification-rangko on ka·genmo. Uni gimin an·ching nina gita name dake anga skianiko on·anggen ma·sina gitamo. Da·ode ia notification-ko na·sima nikengamo. Notification-rangko ta·rake man·sona gita ia notification-ko an·chingde click ka·na. Iano da·o click ka·atna. Da·o anga click ka·atengjok, click ka·aton indake apps-rang ong·katgenmo. Ia all apps, gimik apps-an iano dongamo, iara ong·katgen gimikan ong·katgen, uni gimin an·chingde ianiko an·chingde sandina nanggen. Ia na·sima nikenga notification advance. Na·simang skanggipa ong·e na·simang man·sogenmo notification-rangko. Da·oni gita mikka waanirang donga ong·ode, mikka waana skangan man·sogenok, jekon advance ine mingamo. Advance-de kam ong·na skang ma·sisogipamo, man·sogipa ukon advance ine agangen. Da·ode an·chingde bako mai dakna nanggen. Ia nikenga na·simang all apps nikenga, ia button-rangko nikenga. Iarangko anga off ka·e donamo. Iarangko anga off ka·e dona mitamrangkomo. ia off ka·e dona. Bang·akon anga off ka·e dona. Anga weather-koba on ka·e dona, pangnan on ka·e dona, indiba na·songna mesoknasa anga off ka·e donaha da·o. Nibo ia Facebook-rangkoba on ka·e donenga, Gmail, Google-rangkoba on ka·e donengamo. Nike on ka·e donbomo. Da·ode weather-ko sandina iano dongken ia angni mobile-ni apps-rangmo. Da·ode weather-ko sandina nikenga na·simang ia weather. Ia weather-ko da·ode nikjok. Na·simangde mai dakna nanggen, iano click ka·na nanggen, ia button nikenga, iano click ka·bo. Iano click ka·atna anga. Ia indakemo, ia indake click ka·e donbomo, indake open ka·e donbo, unode na·simangona notification advance ong·e sokbakenmo, skanggipa ong·e sokbaken, ia nikenga na·simang notification advance. Skanggipa ong·e na·simangona uiatanirang sokbaken, uni gimin na·simang ia weather-ko on ka·e donbo ia indake. Mo, indake on ka·e donbo, unode na·simangona skanggipa ong·e weather-ni notification-rang sokbagenmo. Da·ode, indake back dakataibojok, da·ode nangjajokmo. Da·ode na·simang ma·siaigenok, na·simang mai dake weather-ko on ka·e donna nangamo. Na·simangona advance notification-rang sokbana gita an·ching weather-rangko on ka·e donna nanga, weather-ko on ka·e donna nanga, jedakode na·simang simsake mikrake dongsona man·a gita. Da·salni video-de iarangsa, na·simang angni video-ko chakchike niahanina nisoenggipa sakantikon mitela. Changgipin video na·simang dingtang dingtang skiani video-rangko ia channel-o niksona gita man·taigen. Saoba maiba dakgipako uiatani dongode ia channel-ni through uiatnaba man·gen. Aro na·simang maiba skiani video-ko nangnikenga ong·ode na·simang angna comment ka·emingba indakgipa video-ko tariatbo inemingba comment ka·emingba donangna gita man·gen. Sakantikon mitela.